Yachipiri ndi pologalamu ya mbiri yawo. Ndipo lero tiona mbiri ya Yakobo gawo 1. Mu gawo 1 tionanso mbiri ya Esau. Yakobo ndi Esau ndiwo mapasa ana a Isaki mwankazi wotchedwa Labeka. Awiriwa analimbana kuyambira poyembekezeredwa kufikira atabadwa. Mulungu anawuza Labeka mayi wawo kuti ana obadwawo azakhala a mitundu iwiri, ndipo wamkulu azakhala kapolo kwa wang'ono. Ana pobadwa, Esau anabadwa wofira khungu, ndipo Yakobo ayi. Pokula Esau anali ndi ubweya wambiri, ena amati cheya pa khungu lake, koma Yakobo anali osalala, opanda ubweya. Genesis 24 verse ya 24 mpaka 26. Mene kukambiridwa mbiri titha kuganizira kuti Esau anali mzungu, ndipo Yakobo anali wakuda, koma anabadwa mapasa. Esau anali wokonda ulenji, ndipo Yakobo anali wofasa nakhala pa khomo. Choncho bambo awo anakonda Esau chifukwa cha nyama, koma mayi awo anakonda Yakobo chifukwa cha kukhala wothandizira pa khomo. Lina Esau pochokera ku zimba anafika pa khomo wanjala kopsa, napeza Yakobo pa khomo atakoza mkate ndi mphoza. Ndipo Esau atapempha Yakobo anamuwumiriza agulisane chakudyacho ndi ukulu wake, ndipo chifukwa cha njala Esau anagulisa ukuluwo nadya kuti akhale ndi moyo. Inafika nthawi kuti Isaki bambo a Yakobo ndi Esau anakalamba maso samaona, nafuna adalise mwana omukonda ndi oyamba kubadwayo, koma Labeka anachitisa chinyengo kuveka Yakobo chikopa cha mbuzi ukhale ngati ubweya wapathupi, kuti adalisidwe m'malo mwa Esau, ndipo zinathekadi. Mmene amafika Esau anapeza Yakobo wadalisidwa kale m'malo mwake, tero kuti Esau sizinamusangalase, nakhumba kupha Yakobo mng'ono wake, koma anafuna kuphako aphe bambo awo atamwalira. Atamva Labeka analangiza Yakobo kuthawira kwa Labani, ndipo Yakobo anapitadi kwa Labani malume ake. Komano kodi mwamva? Njala ya Esau, Yakobo anapeza mwayi wopeza ukulu. Zili bwino chifukwa Ambuye anali atapereka kale mwayi kwa Yakobo asanabadwe. Koma alipo anthu ena akulemera
chifukwa chakuvutika kwa anzawo, umphawi wa wina, ena akulemera nawo, nthenda, kusowa banja, kaya vuto lanji anthu akupeza mwayi olilemerera, anthu kuvutika nkumavutikabe soka. Tero chifukwa cha mavuto osiyanasiyana anthu amalandidwa banja, amalandidwa ntchito, anthu amawonongeredwa mbiri chifukwa cha mavuto osiyanasiyana. Ndikanakondwa kuti inuyo musakhale nawo mugulu la anthu oyipayi lofuna kumapindula chifukwa cha kuvutika kwa munthu wina wake. Ndipezereponso mwayi apa ndiyankhuleko kanthu kena. Mulungu amateteza. Ndikunena kuti Mulungu ali ndi chitetezo chokwanira, koma mwayi wothawa ukapezeka kumathawako. Wekha ukuziwa kuti malungo amachokera ku uzuzu, ndiye nkumaleka kugona muneti, akuti Mulungu ateteza. Wekha nkumaona kuti wakolona ndo yakupitapo wachita mwayi wamuziwa, komano wosateteza, ati nkudalira Mulungu kuti anditeteza. Okondedwa, kuthawa si tchimo. Yakobo anathawa Esau, ngakhale kuti anali ndi dalitso kale. Yakobo anali atadalitsidwa kale, tero kuti sizikanathekanso kuti aphedwe, koma anathawa. Kuthawa ndi dalitso lapadera. Ambuye amatizindikirisa zinthu zina kuti tichitepo kanthu, kuti tithawe, tigwiritse ntchito thupi lathu kuziteteza. Ndiye ngati sitiziteteza, ndiye kuti timakhala kuti tokha taziwononga tokha, tazipha tokha, chifukwa Ambuye watipasa njira yoti tingapewere zinthuzo. Tero kuti ndikubwerezanso, kuthawa si tchimo, kupewa si tchimo, kuzipulumutsa wekha mwayi ukakhalapo si tchimo. Kondedwa, sabata lino ndifunseko mafunso angapo, ndipo opambana kuposa anzake alandirako 1,500 ya mayunisi ku Malawi ndi 40 randi ya South Africa. Mafunso achokera mu mapulogalamu ambiri yawo ambuyo. Funso 1. Kodi mwana woyamba wa Davide ndani? Funso 2. Zina la Yoswa loyamba linali ndani? Funso lachitatu. Ubale wa Estere ndi Mordekai ndi otani? Funso namba 4. Chulani mwamuna wa Abigaili oyamba. Funso namba 5. Mawu oti Naziri amatanthauzanji? Funso 6. Chinachitisa nchani Mulungu kumeresa ndodo ya Aroni? Funso namba 7. Panali ubale otani mwa mtumiki Obadiya ndi Yezebeli? Funso namba 8. Ndi chifukwa chani mfumu Ahaziya anafa, kapena kuti chinaphetsa mfumu Ahaziya nchani?
Funso namba 9, kodi Hava amagwira ntchito yanji? Mafunso onsewa ayankhidwe ku nambala iyi 0027798130 0027798130 mwachidule ikakhala ku South Africa ndi 0798130 Ambuye akudaliseni okondedwa, ndimakunyadirani ndi pembedzero langa ndi pemphero langa kuti tisagwire dziko lino ntchito chabe, koma kuti inu ndine tikasogozane pokalowa ku mpaladizo. Haleluya. Mayankho afunika pa 15 March. Mayankho afunika pa 15 March. Lolemba lisanathe lolembalo madzulo uzasekedwa. Chonde tenganipo gawo. Ambuye amakukondani, Ambuye amakunyadirani. Echipiri ndi programu ya mbiri yawo. Ndipo lero tiona mbiri ya Yakobo gawo 1. Mu gawo 1 mu tionanso mbiri ya Esau. Yakobo ndi Esau ndiwo mapasa ana a Esaki, mwankazi wotchedwa